Mienh muoz yietc zungv baengh orn oc. Ih hnoi yie aengx gorngv diuh loz-hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux mbuo mienh longc lomh miu zoux auv nyei gouv. Mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic maaih dauh dorn yiem mv norm laangz. Ninh ganh ndoqc dauh ndoqc dorn hnangv. Ninh se benx houh saeng dorn aqv. Ziangh daaih hlo hlang nyei, yaac jienh nyei, heuc yaac longx nyei, haaix dauh yaac oix ninh nyei. Ndau laangz zaangc naaic mienh muoz jauv ninh yaac horc nyei, mienh yaac hnamv ninh camv nyei. Ninh se jienh nyei, ndorm muonz nor deix mingh cuotv a'nyiec mingh zoux liangx, zoux gong, zoux ndeic, zoux lingh hnangv. Mv baac hnangv haaix nor deix longc qaqv zoux nyei, yaac mv haih butv zoih. Ndau la'buo nyei laangz naaic maaih biauv buatc zoih mienh. Biauv buatc zoih mienh naaic se m'dauh ong naaic ninh haaix nyungc ninh yaac maaih camv nyei. Biauv yaac zoux duqv longx, zoux duqv nzueic haic nyei. Mv baac aeqv, gengh se njapv haic nyei oc. Zoux haaix nyungc naaic ninh m'daaih siev mv duqv ndortv yietc deix nyei. Haaix nyungc zungv oix douh hnamv ninh duqv gauh camv. Haaix nyungc zungv oix hnamv douh hingh hnangv. Yaac nor deix liz sic mienh gan ninh maaic gong, kungx oix hnamv longc douh mienh nyei qaqv. Zuov a'deix bun nyaanh naaiv yaac kungx hnamv oix bun mienh zoqc nyei hnangv, siev mv duqv bun mienh camv. Naaic laangz mienh haaix dauh la'buo zungv yaac mv oix, haaix dauh zungv yaac jauv mv horpc. Naaic dauh ong naaic ninh se liemh mienh ninh yaac nzorng, liemh saeng-kuv ninh yaac m'daaih nor deix nzorng. Zoux gau naaic ninh saeng-kuv ninh yaac m'daaih uix mv duqv lorqc. Ninh nyei biauv naaic maaih juv ninh yaac hiemx, buangh jai buangh dungz, lomh miu naaic buangh haaix nyungc ninh hiemx haaix nyungc. Buangh zuqc lomh miu ninh daaih sueih ndiqv sueih hiemx, buangh zuqc juv nyungc horngh ninh daaih sueih ndiqv sueih hiemx hnangv. O, zoux gau se ngongh maaz jai dungz yaac m'daaih zutc nzengc nyei, uix mv duqv. Juv yaac daaih nor deix mv maaih aqv, setv mueiz zoux gau maaih nduqc nduqc dauh lomh miu. Dauh lomh miu se jauv ninh yiem gau naaic ninh yaac m'daaih nor ndorm-ndorm muonz-muonz hiemx jienv yiem hnangv. Oix mingh haaix ndau se mingh go deix, mv dungx daaih yiem torngv nyei dorngx. Daaih naaiv ndorm muonz yiem jienv naaiv uix meih laanh feix nyei hnaangx hnangv nor. Hiemx gau se maaih muonz naaic ninh se daaih gengh zorqv biaav mborqv zunc aqv, haeqv daaih lomh miu biaux cuotv ndiev gaengh ga'lau mingh. Dauh lomh miu naaic ninh mv lamh jauv mingh aqv loh. Ninh hungx jienv m'dauh dorn, ndaangc wuov dauh dorn wuov, ninh ganh yiem m'dauh dorn wuov nyei biauv mingh. Mingh taux m'dauh dorn nyei biauv mingh, longc ninh nyei buoz nyau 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 deix m'dauh dorn nyei gaengh haiz. M'dauh dorn yiem gu'nyuoz biauv ninh haiz gaengh mbui corc corc deix. Ninh cuotv daaih koi gaengh, mangc buatc maaih dauh lomh miu yiem jienv naaic gaengh ndaangc. Ninh yietc zieqv duqv m'dauh lomh miu nyei. Ninh gorngv, Ov, naaic dauh lomh miu naaiv se maengx wuov dauh buatc zoih ziouv nyei lomh miu maah wuov. Meih fu daaih naaiv? Ninh mangc cuotv ndau gaengh ga'lau naaic, o, norm ziangh hoc naaic se duih mbiungc hlo haic nyei, duih mbiungc nzoh nzoh wuov. Ninh mangc dauh lomh miu naaic se zuqc mbiungc liemh suqv suqv wuov ndorn nzengc aqv. Ninh cingx daaih horpc m'dauh lomh miu bieqc biauv mingh. O, meih bieqc biauv daaih bingx longx mbiungc ov, naaic se meih yiem naaiv ga'nyiec juangv haic nyei nor. Meih naaiv ih muonz meih fungc haih dorngc jauv taux naaiv daaih? Mv gamh nziex, meih gunv jauv yie hitv naaiv, jauv yie bueix yietc muonz naaiv, njang ndorm yie daaih maanc dorh meih nzuonx oc. Yie hiuv duqv biauv-ziouv se dongh haaix dauh nyei, meih nyei biauv-ziouv dongh haaix dauh yie yaac hiuv nyei nor. Ninh horpc dauh lomh miu bieqc biauv mingh, lorz mbeix nqaauv daaih an an jienv wuov zorqv lui-houx, lorz nyei lui-houx daaih an jienv wuov, zorqv lomh miu mingh bueix jienv wuov, bun lomh miu bueix norm dorngx, gamh nziex lomh miu juangv haic nor. Bueix naaic nqa'haav lungh njang ninh cingx daaih jiez sin daaih ndau wuov nyei horpc jienv dauh lomh miu nzuonx huaav butv-zoih ziouv wuov mingh. Heuc butv-zoih ziouv cuotv daaih koi gaengh daaih. Butv-zoih ziouv gorngv, Lungh ndorm nziouv maaih haaix nyungc jauv fai meih daaih heuc yie ndongc naaiv nyei nziouv nor? M'dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, O, ong aac, yie, meih nyei lomh miu dorngc mingh yie wuov oc. Yie ih hnoi norm ziangh hoc naaiv yie dorh nzuonx daaih bun meih. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, Aav, naaic dauh lomh miu naaic se gengh nzorng haic nyei naaic. Naaic yie mv oix longc naaic yiem wuov ndau nyanc hnaangx waaic hnangv. Yie haeqv biaux, yie zunc biaux nyei aqv. Meih oix dorh nzuonx daaih zoux haaix nyungc? Dauh dorn naaic ninh gorngv, Ong aac, wuov ong nyei lomh miu hnangv. Yie dorh nzuonx daaih bun ong, wuov ong mv laengz nor, yie hiuv duqv dorh bun haaix dauh nor. Dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, Naaic meih mv oix longc, meih dorh, mv hiuv duqv lamh dorh bun haaix dauh nor, se meih dorh mingh guangc mingh yaac m'daaih duqv nyei aqv. Meih mv dungx dorh nzuonx daaih naaiv. Naaic yiem naaiv torngv dorngx, yie mv oix longc. Gorngv baac aeqv, m'dauh butv-zoih ziouv nqaapv gaengh jamx dangh nor, ninh zuqc sun jienv gaengh. Dauh dorn naaic ninh hnamv hnamv, Win, dauh butv-zoih ziouv naaic se gengh hnyouv cunh haic nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox dauh lomh miu, O, naaic se ninh mv laengz meih mv baac yie dorh jienv meih nzuonx aqv, nzuonx mingh gan yie yiem. Yie se jomc nyei hnangv lorqc, mv baac aeqv, yie maaih haaix naaiv meih nyanc haaix naaiv oc. Yie nyanc haaix naaiv meih jauv yie nyanc haaix naaiv. Yie se mv hnangv dauh butv-zoih ziouv nor dorh meih guangc, meih mv dungx nzauh heix oc. Gorngv baac ninh cingx daaih dorh jienv m'dauh lomh miu nzuonx mingh. Norm ziangh hoc naaiv dorh lomh miu taux biauv, ninh daaih nduov wuov nyei an jienv lomh miu yiem biauv, ninh mingh zoux gong. Zoux gong hitv deix hmuangx nzuonx taux biauv daaih ninh nyanc zouv lai hnaangx nyanc baac, uix lomh miu nyanc baac hnaangx nzengc mingh. Ninh cingx daaih haiz nzauh nyei, cuotv ndau gaengh ka'ndau naaic mingh zueiz jienv naaic kamx-buoqv ngorngx jienv gu'nguaaic lungh mangc haaix. Ninh hopv jienv dauh lomh miu yiem naaic nziaauc piunv piunv dauh lomh miu nyei bi. Ninh cingx daaih gorngv, Ei, naaiv se gengh haiz seix zaangc mienh naaiv nzauh haic nyei. Zoux gong yaac nor deix haiz longc qaqv nyei, zoux ziex hnyangx ziex hnoi yaac haiz jienh nyei hnangv lorqc, mv baac aengx haih zoux duqv butv zoih nyei. Hiuv duqv meih aeqv, se benx yietc dauh mingh sipv mienh daaih, lungh hnoi yie mingh zoux gong aeqv, meih yiem biauv tengx yie zong hueiv nor, nyungc tengx yie goux biauv nor, nyungc se gengh haiz longx hnyouv haic aqv nor. Gorngv baac haiz m'dauh lomh miu wuov dangh heuc, yiem naaic piun piun mangc mangc haaix, yiem jauv lomh miu yiem naaic nziaauc, nziaauc gau hmuangx lauh aqv, ninh yaac aengx nzuonx mingh bueix njormh. Nqa'haav ndorm yaac aengx jiez sin daaih nziouv nyei zouv lai hnaangx nyanc baac, ninh yaac aengx zorqv deix hnaangx uix jienv lomh miu. Ninh ndaam jienv porng mingh huaav zorng mingh porng ndeic loh. Porng gau ndeic aeqv, hmuangx aqv, ninh cingx daaih aengx ndaam jienv porng nzuonx. Ov, nzuonx taux biauv se gengh haiz gu'nyuoz biauv mbui. Ninh hnamv daaih, Ih, wuov naaiv biauv yaac mv maaih mienh, maaih nduqc dauh lomh miu hnangv, fungc nor deix haiz biauv mbui hnangv maaih mienh nyei nor ni nor. Ninh cingx daaih ciepv yangh naaic gaengh qangx bieqc mingh mangc. O, daaih dauh lomh miu yiem gu'nyuoz biauv tengx ninh zong hueiv, tengx ninh nyomc hueiv, tengx ninh zouv lai hnaangx, tengx ninh puotv biauv, tengx ninh goux longx biauv zoux ndongc haaix nyei, fioux biauv ndongc haaix nyei njang. Ninh cingx daaih koi gaengh bieqc mingh win naaic, meih fungc haih tengx yie zoux gong nyei nor. Liuz ninh ziouc aengx nyanc hnaangx. Naaic daaih lomh miu daaih zouv zuoqc lai hnaangx mbenc jienv naaic bun ninh nyanc aqv. Hiuv duqv nyanc hnaangx ninh yaac aengx daaih heuc lomh miu jauv jienv ninh zorqv daaih uix, zorqv deix hnaangx daaih naaic uix jienv lomh miu, jauv jienv ninh yietc jauv nyanc. Nyanc nyanc baac hnaangx nzengc mingh, aengx lungh huaang norm ziangh hoc ninh aengx haiz nzauh nyei, ninh aengx hopv jienv dauh lomh miu zueiz jienv naaic gaengh ka'ndau naaic, yiem naaic piun piun dauh lomh miu ngorc ngorc guaix lungh mangc hlaax mangc heix, hnamv hnamv seix zaangc haiz nzauh aqv, gox aqv, yaac mv maaih auv longc, mv maaih zinh mv maaih nyaanh gorngv mv jiex auv daaih longc. Mv baac aeqv, yaac se haiz jopc kouv ga'naanh haic nyei, mienh nyei sieqv yaac nqemh ninh mv longc. Ninh hnamv hnamv ninh aengx gan, ninh ganh aengx gorngv waac bun lomh miu muangx. Eix, naaiv gengh haiz nzauh haic nyei. Haiz gox aqv, yaac haiz mv maaih auv. Maaih lamh nzauh daaih yaac mv maaih haaix dauh jauv yie gorngv waac. Hiuv duqv meih benx yietc dauh mienh sieqv mienh daaih nor, haaix norm ziangh hoc yie nzauh aeqv, yie jauv meih gorngv waac, meih yaac aengx jauv yie gorngv waac, meih tengx yie gorngv mbuox deix yie jaiv duqv nzauh nor. Dauh lomh miu naaic ninh cingx daaih gorngv waac cuotv daaih, Gorx aac, gorx mv dungx nzauh oc nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Wuov naaic meih fungc haih gorngv mienh nyei waac nyei nor. Dauh lomh miu ninh cingx daaih gorngv, Gorx aac, yie naaiv daaih ziangh ziangx mietc yietc dauh mienh hnangv, yietc dauh sieqv hnangv. Mv baac aeqv, ndaangc wuov yie zoux dorngc deix sic dauh mingh, lungh zaangc ninh mbuo cingx daaih bun yie benx lomh miu. Yie mv gaengh taux ziangh hoc daaux nzuonx daaih benx mbuo mienh hnangv nor. Mv baac aeqv, yie hnamv jienv se lanv liv aqv. Yie yietc liuz zoux lomh miu ziangh aqv, yie lueic mv faanh daaux nzuonx daaih zoux mbuo mienh aqv nor. Naaiv yie haiz jauv gorx meih, buangh zuqc gorx meih, jauv meih yiem duqv camv nor, yie haiz gorx meih nyei hnyouv longx haic nyei. Gorx dorh duqv yie longx haic, hnyouv ndaauv haic nyei. Naaiv yie haiz aengx oix nzuonx daaih benx mienh aqv. Yie aengx oix nzuonx daaih benx mbuo yietc dauh mienh sieqv mienh daaih, yie wuov nyei tengx deix gorx nor, gorx tengx duqv yie camv haic, yie oix laengz zingh gorx, yie oix tengx gorx nor. Naaiv hitv naaiv yie oix zuqc mingh taux mingh wuov jiex go nyei, mingh lorz fin-jaa, buangh fin-jaa, tov fin-jaa la'buo aengx bun yie daaux nzuonx daaih zoux jienv mbuo yietc dauh mienh, benx yietc dauh sieqv daaih cingx daaih duqv mv nzunc siangx nyei yie duqv jauv gorx yiem jienv, jauv gorx zoux gorx nyei auv daaih duqv aqv nor. Ndau wuov nyei naaic, dauh dorn naaic cingx daaih gorngv, O, hnangv naaic se longx maah! Hnangv meih gengh oix mingh nor se yie bun deix nyaanh meih dorh jienv cuotv jauv. Mv baac aeqv, meih cuotv jauv se meih ganh hiuv duqv mingh longx oc. Meih mv dungx bun mienh zoux cunv meih, mv dungx bun haaix nyungc saeng-kuv ninh mbuo gauh hlo hoc ninh mbuo daaih zoux cunv meih, daaih haeqv meih. Gorngv baac aeqv, ninh mbuo cingx daaih buoz njormh. Nqa'haav ndorm naaic se yietc nziouv nyei jiez sin zouv lai-hnaangx nyanc baac aeqv, bun deix nyaanh wuov dauh lomh miu naaic dorh jienv mingh aqv. Ninh zorqv norm mbuoqc hopv daaih, zorqv deix nyaanh dapv jienv norm mbuoqc hopv, ndiux jienv lomh miu nyei jaang. Lomh miu se cuotv jauv mingh loh. Wuov dauh dorn nor ninh se heuc wuov dauh Lomc miu se maaih maanc mingh longx nor, dauh lomc miu se mingh mi'aqv. Maaih mv dauh dorn naaiv ninh daaih hnoi-hnoi nor deix mingh wuov liangx zoux gong hnangv. Janx haic nyei, mv dauh dorn naaiv se daaih zoux gong yietc henv yietc janx haic nyei. Zoux gau, ninh funx jienv duqv 30 hnoi hoc duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Ninh zoux gong taux biauv naaic, daaih buatc ninh nyei biauv zuqc maaih mienh fioux njang nzengc mingh, buonv nzengc ndau ndongc haaix nyei nzengc. Zouv lai hnaangx baaih jienv wuov ndau dieh zuov jienv. Ninh mangc wuov haav saav aeqv, o, duqv dauh sieqv ndongc haaix nyei daaih nzueic yiem wuov haav saav naaic. Ninh zuqc bieqc mingh ninh biauv mingh, ninh cingx daaih naaic mv dauh sieqv, Viv naaiv nyei biauv fioux ndongc naaiv nyei njang. Dauh sieqv aac, naaic meih haaix dauh sieqv daaih naaiv hnangv nor deix, tengx yie goux nyei biauv hnangv naaic ndongc naaiv nyei longx nor? Dauh sieqv naaic cingx daaih gorngv, Gorx aac, naaiv gorx jangx nyei fai? Yie se dongh wuov dauh lomc miu wuov. Yie gorngv mbuox gorx, yie mingh tov fin-jaa aengx bun yie benx mbuo yietc dauh mienh sieqv daaih. Ih nzuqc siangx naaiv yie buangh fin-jaa, yie gorngv mbuox fin-jaa, yie tov fin-jaa la'buo yaac hiuv duqv yie fiou gau, yiem gong yie wuonc gau zuiz se buangh aqv. Taux ziangh hoc la'buo bun yie daaux nzuonx daaih zoux yietc dauh mienh aqv. Mv nzuqc siangx aeqv, yie duqv benx mbuo mienh daaih oc. Yiem naaiv mingh aeqv, gorx mv nqemh nor se yie se zoux gorx nyei auv, tengx gorx zoux biauv, goux biauv la'haaix, mbuo lomh nzoih longc jienv jaax, orn jaa weic mienh benx seix yiem naaiv mingh daaih duqv aqv. Dauh dorn naaic ninh se, uv, gengh se haiz longx hnyouv gau. Dauh sieqv naaiv daaih nor deix yietc nor nzueic, lunx lunx nyei hmien paengv siqv wuov, zuqv jienv lui-houx daaih nor ndongc haaix nyei siang, ndongc haaix nyei nzueic daaih daan daan nyei, lui-houx daaih njiemv njiemv ndongc haaix nyei nzueic. Buoz-zaux yaac nor deix ndongc haaix nyei muotc, ndongc haaix nyei baeqc. O, dauh dorn naaic se a'heiv haic. Laengz zingh ov, muoc aac, laengz zingh camv haic nyei. Hnangv naaic yiem naaiv mingh aeqv, ndo wuov, muoc se zoux mv nyei auv yietc liuz nduoh doic oc. Mbuo longc jienv jaax yietc liuz nduoh doic, cin ninh nduoh doic mbuo mv dungx guangc jaax, meih mv dungx guangc yie, biaux yie mbouv oc nor. Dauh sieqv yaac m'daaih laengz jienv waac nyei. Dauh dorn naaiv se a'heiv haic daaih zorqv m'dauh sieqv qam jienv wuom-mueic cuotv aqv, hnyouv mun haic nyei. Ninh hnamv daaih ninh se mv haih maaih zinh mv maaih nyaanh, mv haih lorz duqv auv longc, mv bei duqv se daaih yietc seix jiex, mv hiuv duqv hnangv naaic mv bei nor. O, taux ih norm ziangh hoc haih duqv auv daaih longc aqv se gengh haiz mv zuqc nzauh camv mi'aqv. Qam jienv dauh sieqv nyiemv yietc donx liuz aeqv, yiem naaic daaih se m'daaih i hmuangv horh horh nor nor nyei zoux nyanc zoux hopv, faaux dongh faaux, njiec dongh njiec, ndongc haaix nyei dongh hnyouv. Daaih nor deix njien-youh baengh orn yiem jienv daaih. Maaih wuov dauh buoqc-zoih ziouv wuov yaac hnyouv mv benx. Ninh nyei hnyouv hepc haic nyei, hnyouv doqc hnyouv cunh haic nyei. Ndau laangz mienh haaix dauh yaac mv oix gan ninh maaic gong, mv oix gan ninh zoux gong aqv. Gunv zoux yaac se daaih gunv jopc jienv daaih dauh buoqc-zoih ziouv aqv. Zoux gau se mv maaih aqv loh, zinh nyaanh daaih zoqc jienv mingh, jopc jienv mingh hnangv. Zoux gau biauv zuqc yaac daaih maaic nzengc aqv. Yiem norm liuh dorn faix nyei, mbaeqc jienv daatv hnangv dauh buoqc-zoih ziouv naaic. Lingh ndeic yaac m'daaih maaic gau mv maaih aqv, maaih zoqc nyei hnangv. Daaih zoux gau benx yietc dauh mienh jomc mienh nyei. Maaih deix i hmuangv naaic se la'buo gunv zoux gunv benx mienh, gunv zoux gunv butv zoih jienv mingh, yungz duqv gu'nguaaz jauv-fuiv naamh nyouz njaaux njaaux nyei, zoux duqv biauv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei nzueic. Yiem jienv naaic daaih benx yietc dauh buoqc-zoih ziouv yiem jienv nor laangz naaic, Mv baac la'buo nyei hnyouv se gengh se longx haic nyei. Gu'nguaaz fun, gu'nguaaz faqv nyungc horngh maaih nzoih la'buo yaac ndongc haaix nyei horh nor. Ndau laangz zaangc mienh naaic, dauh dauh jauv la'buo yaac daaih nor deix, dongh hnyouv laanh hnamv laanh, lomh nzoih daaih ndau wuov meih tengx yie, yie tengx meih, yiem jienv naaic duqv yietc seix njien-youh baengh orn. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Yie aengx gorngv diuh fin-jaa benx doqc daaih tengx hungh diex mborqv deic-bung nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh hungh diex, ninh gunv njiec m'norm deic-bung. M'dauh hungh diex naaic se hnyouv longx haic nyei, hnyouv ndaauv haic nyei. Ninh yaac haih hnamv taux mienh maanh baeqc fingx. Ninh gunv njiec norm deic-bung naaic maaih njien-youh baengh orn nyei. Mv baac aeqv, maaih norm nyieqc guoqv deic-bung, hnoi-hnoi nor deix daaih, hiaangx-hiaangx nor deix daaih oix daaih mborqv ninh mbuo, oix daaih zoux cunv ninh mbuo hnangv. Mv dauh hungh diex naaiv ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng bun zaangc mienh ceix jienv la'bieiv-laatc hnangv nyei daaih dangh jienv nyieqc guoqv bieqc daaih mborqv mv duqv ninh mbuo nor. Mv baac aeqv, haaix zanc yaac daaih dongh wuov longc mienh aengx camv ceix norm laatc naaic, haaix zanc zuqc yaac daaih dongh wuov hnangv. Ceix jaang wuov ceix jienv faaux yaac ceix duqv faaux hnangv nyei. Ceix duqv mbaengc mbuo mienh naaiv yaac daaih duqv nyei. Mv baac aeqv, saauc ceix duqv gauh hnangv deix mbuo mienh souv jienv oc hoc. Lungh muonz ceix duqv mbaengc gauh hnangv mbuo mienh daaih. Lungh ndorm jiez sin daaih norm laatc, la'bieiv-laatc ninh ganh mbaang nzengc mi'aqv. O, zoux ba'ziex siangx daaih dongh wuov. Haaix zanc daaih ceix jienv mbaengc mbuo mienh naaiv yaac duqv nyei. Ceix gauh hnangv mbuo mienh mingh, njang hnoi jiez sin daaih, la'bieiv-laatc ninh ganh ziangx ziangx mbaang nzengc baengh nzengc mi'aqv. Mv duqv wuov, mv dauh hungh diex ninh cingx daaih heuc mienh bun ninh nyei hungh baeng daix ngongh, daix yungh, daix dungz, daix jai, daaih mbetc jienv naaic sipv mienh, sipv buo hnoi buo muonz mienh, cingx daaih buatc dauh doqc hitc cuotv naaic daaih. Dauh doqc naaic se fin-jaa benx daaih hnangv, hitc cuotv daaih naaic daaih gorngv waac, gorngv mbuox mv dauh hungh diex naaiv, ninh se ceix norm la'bieiv-laatc naaic ceix mv duqv hlang. Naaic se mv weic haaix nyungc. Weic naaic se norm deic-bung naaic maaih dauh hungh dorn ndaangc wuov. Dauh hungh dorn naaic se ninh dorngc leiz. Hungh diex dorh ninh mingh mbuoqc zuiz, dorh ninh mingh daix daic mingh. Ninh ndongc haaix nyei mbuoqc mv duqv. Ninh cingx daaih mingh jouh taux la'buo nyei, ndaauh taux la'buo nyei hieh zing daaih. M'daaih hieh zing cingx daaih daaih naaic zoux cunv ninh mbuo. La'buo saauc ceix nor la'bieiv-laatc naaic hnangv deix hnangv deix m'dauh hieh zing naaic ninh yaac daaih zoux cunv. Ninh yaac maaih faatv douc hnangv haic nyei, ninh longc ninh nyei faatv zoux hnangv, la'bieiv-laatc naaic ninh daaih mbaang nzengc mi'aqv. Mv baac aeqv, ih nzutc siangx naaiv, m'daaih hieh zing naaic maaih muonz ninh zuqc yaac m'daaih yiem jiex ndaamv-zorng wuov, ndaamv-jauv naaic maaih norm biauv-huaang. Mienh jiex jauv nor mv hiuv duqv taux naaic huaang nor mingh bueix naaic jiex muonz nor nyungc, m'daaih zuqc m'dauh hieh zing naaic daaih nyanc aqv. Dauh hieh zing naaic se nyanc mienh camv haic loh, mienh mv hiuv duqv. Mienh hiuv duqv mingh bueix norm biauv naaic se mingh ba'ziex dauh m'daaih zuqc m'dauh hieh zing nyanc nzengc aqv. M'dauh doqc naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox hungh diex, heuc hungh diex mv dungx zuqv hungh diex lui, zorqv mbuo nyei mienh maanc nyei lui zuqv jienv hnangv. Gan jienv jauv mingh taux norm biauv naaic bueix jienv, dauh doqc naaic ninh tengx jienv nyei, bingx jienv tengx jienv nyei. Nduov hieh zing daaih, mborqv hieh zing daic mingh daaih duqv aqv nor. M'hnoi naaic m'dauh hungh diex ninh cingx daaih zorqv deix mbuo yietc dauh mienh nyei lui zuqv jienv hnangv naaic, gan jienv jauv mingh taux norm biauv mingh. O, ninh koi bieqc norm biauv-huaang mingh bueix jienv, zorqv gaengh sun jienv ndongc haaix nyei longx. Bueix jienv naaic se ndaamv muonz haiz gaengh mbui loh, haiz gaengh jamx jamx nyei mbui, ndongc haaix nyei fongv gaengh ndapc gaengh, yaac ndapc mv duqv nqoi. Naaic m'dauh doqc naaic ninh zoux faatv daaih dangv jienv gaengh nyei. Hieh zing naaic ndongc haaix nyei mborqv, ndongc haaix nyei ndapc noic mv duqv gaengh nqoi. Ziangh muonz daaih nor lomz lomz nyei ciouv hnangv. Gauh gaux se lungh jai nqaaix lungh njang aqv. Mv dauh hieh zing naaiv ninh lungh njang naaic ninh mv yiem jienv loh, mv duqv sic ninh zuqc biaux nzuonx aqv. Hungh diex cingx daaih cuotv daaih zutc jienv mingh. Dauh doqc naaic ninh m'daaih jauv jienv hungh diex zutc jienv m'dauh hieh zing naaic mingh. Mingh gau se go haic aqv, mingh mbiaangx huaav domh gemh bieqc naaic nor mbaengx, maaih norm domh mbaengx, mbaengx-gorn naaic maaih norm kuotv nor ndongc haaix nyei ndo. Hungh diex jauv m'dauh doqc naaic zutc jienv dauh hieh zing taux naaic, buatc dauh hieh zing bieqc norm kuotv mingh. Mv lauh camv aqv, yaac buatc norm m'dauh hieh zing naaic benx norm norqc daaih ndaai faaux gu'nguaaic ndiangx mingh, nzopc jienv gu'nguaaic ndiangx nquaah. Ninh nyei nza'baengx nqimh kuaaiv bouh nor. O, kuaaiv bouh naaic se zouh doqc zouh cunh norm hungh diex norm deic-bung. Ninh nqimh jienv kuaaiv bouh naaic se hungh diex naaic norm deic-bung naaic zoux haaix nyungc yaac zoux mv faaux. Ceix la'bieiv-laanc naaic hnangv haaix nor ceix yaac ceix mv duqv hlang. M'dauh doqc naaic ninh cingx daaih huaax benx yietc dauh nauz daaih nyorng jienv gan diuh ndiangx faaux gu'nguaaic ndiangx-nquaah mingh aqv. Ninh zorqv norm norqc nyei zaux ngaatc mun mingh. Norm norqc naaic ninh cingx daaih mv duqv aeqv, ninh yaac haiz mun daaih ninh cingx ngaih mv duqv ninh morngx nza'baengx kuaaiv bouh ndortv ga'ndiev ndau daaih. M'dauh hungh diex naaiv ninh cingx daaih zorqv kuaaiv bouh buov douz mingh. M'dauh doqc naaic ninh cingx daaih longc ninh nyei faatv, faatv douc jauv dauh hieh zing norm norqc naaic mborqv jaax ov. Mborqv jaax lungh lungh lomz njungh njungh yaac njaapc nyei. Longc faatv douc mborqv nzengc hnangv. Meih zoux daaih gauh hlang deix, yie yaac zoux mingh gauh hlang deix. Zoux gau naaic yietc norm lomc yietc norm mbaiv naaic daaih mbopv nzengc aqv, ndiangx ndiangx nauv, miev miev nauv. Mborqv gau, m'dauh hieh zing se suei aqv. Dauh doqc naaic ninh se fin-jaa benx daaih hnangv, ninh se gengh henv haic nyei. Mborqv dauh hieh zing suei, hieh zing cingx daaih daic mingh aqv. Mv nzunc siangx aeqv, dauh doqc dorh jienv dauh hungh diex naaiv nzuonx huaav ninh mbuo nyei dorngx daaih. Gorngv mbuox mv dauh hungh diex, mv nzunc siangx se meih gunv bun meih nyei baengh maaz daaih ceix norm la'bieiv-laatc naaiv daaih ceix duqv hlang aqv, meih mv zuqc nzauh heix nor. Naaiv norm ziangh hoc yie bun norm nyei buoz-ngiuv naaiv meih. Meih dorh naaiv buoz-ngiuv mingh, meih zorqv mingh zaengx benx yietc baengx haav daaih. Maaih nyiec guoqv nyei baengh maaz daaih mborqv meih nyei deic-bung nor, meih zorqv mv baengx haav mingh buonv, ninh mbuo daaih daic aqv nor. Ninh mbuo mv haih mborqv duqv hingh mbuo nor. Gorngv baac aeqv, ninh se daaih gorngv mbuox mv dauh hungh diex, mv baac jiex liuz, maaih haaix nyungc kuonx naanh, maaih haaix nyungc longc jienv nor, meih gunv heuc buo siangx yie aeqv, yie daaih cuotv daaih tengx meih nor. Gorngv baac mv dauh doqc naaiv ninh yietc huaax yaac mingh nyei, mangc mv buatc haaix ndau nyei. Mv dauh hungh diex ninh cingx daaih bun ninh nyei baengh maaz ndutv ndutc nyei bun ndau wuov nyei zaangc mienh la'haaix daaih tengx jienv ceix ov, ceix la'bieiv laatc. Ceix gau se gengh hlang haic aqv, ceix duqv ndaamv-hlaax nyieqc hnangv, ceix duqv nzengc aqv. Ceix duqv mbaengc wuov pangh wuov hoqc hlang. Ndongc haaix nyei jienh, ndongc haaix nyei longx mv nzuqc siangx aqv. O, yiem naaic daaih se nyieqc guoqv deic-bung naaic dauh hungh ninh daaih nor deix bun ninh nyei baengh maaz daaih mborqv. Mborqv jienv taux norm la'bieiv laatc naaic daaih mborqv mv bieqc. Mv baac aeqv, bun baengh maaz daaih youc nor camv, cin baeng maanc maaz nyei daaih mborqv hnangv. Naaic nyieqc guoqv norm deic-bung naaic se hlo haic, jangv haic. La'buo nyei mienh maanh youc nor camv, baeqc fingx nor camv, baengh maaz youc daaih camv jiex ziex buonc. Mv dauh hungh diex ninh cingx daaih buatc naaic nyieqc guoqv nyei baengh maaz camv haic, ninh zorqv naaic ndau wuov baengh haav naaic ninh longc doqc nyei ngiuh zaengx daaih naaic, zorqv mingh yietc buonv hnangv, norm baengh haav naaic se gengh benx zuqc ndau wuov nyei fin-jaa haav nyei. An jienv forng yietc buonv cuotv hnangv naaic daaih benx zuqc ziex diuh ziex diuh forng, sauh sauh hingh nyei, mbaaih mbaaih nyei, daaih doix jienv naaic nyieqc guoqv nyei baengh maaz buonv zuqc njang nzengc. Nyieqc guoqv suei nyei mv duqv sic aeqv, zuqc siou ninh nyei baeng nzuonx. Mv baac naaic nyieqc guoqv naaic ninh hnyouv mv nqaai ov, ninh daaih nor deix lauh mv lauh, lauh mv lauh, ninh yaac aengx daaih bun ninh nyei baengh maaz daaih mborqv siangx aqv. Dorh jienv yietc siangx yaac dorh baengh maaz gauh camv deix, daaih taux yaac mborqv mv hingh, yaac daaih aengx zuqc mv dauh hungh diex longc ninh nyei fin-jaa nyei haav buonv hnangv. Buonv mbu'ziex siangx daaih zuqc daic mbu'ziex siangx. Nyieqc guoqv naaic daaih nor deix linh jienv suei yietc siangx liuz nzuonx mingh yaac daaih aengx mbenc aqv, mbenc nzuqc ndaauv, mbenc jorng-zinx, haaix nyungc yaac mbenc nzoih, mbenc baengh maaz, aengx gauh camv jiex faaux mingh. Mbu'ziex siangx yaac daaih mborqv mv hingh. Mbu'ziex siangx zungv mbenc gauh camv jiex, mv guoqv daaih taux yaac mborqv mv hingh. Daaih zuqc mv baengx fin-jaa nyei haav naaic buonv ninh mbuo suei nzengc hnangv. Longc ngaengc nyei sic ninh mbuo zoux mv hingh. Mv dauh hungh, nyieqc guoqv nyei hungh naaiv ninh singx daaih funx longc mau nyei sic eix aqv. Ninh daaih diuc sic eix daaih ninh jangx zuqc norm ziangh hoc naaiv, mv maengx mv dauh hungh naaiv maaih dauh sieqv, za'gengh hlo taux ziangh hoc longc nqox, taux ziangh hoc orn jaa. Nyieqc guoqv nyei hungh naaic yaac m'daaih aengx maaih dauh hungh dorn hlo aqv, taux ziangh hoc longc auv aqv. Nyieqc guoqv nyei hungh naaic ninh cingx daaih hnamv nzengc ninh longc baengh maaz ninh mborqv mv hingh aqv, ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh dorn daaih nduov mv maengx mv dauh hungh nyei hungh sieqv naaic longc jienv zoux auv. Longc jienv zoux auv se zimh naaic gaax, mv maengx mv dauh hungh naaiv weic haaix nyungc ninh mbuo maaih haaix nyungc qauv-jorc, naaic nyieqc guoqv daaih mborqv mbu'ziex siangx yaac mborqv mv bieqc nor. O, ninh nyei dorn daaih taux daaih longc jienv mv maengx mv dauh hungh nyei sieqv naaiv. Longc jienv naaic se mv lauh camv aqv. Dauh dorn naaic ninh naaic mv dauh sieqv, naaic gaax ninh nyei auv naaic weic haaix nyungc ninh mbuo norm deic-bung naaic yaac faix nyei hnangv, deic-bung yaac mv jangv. Mienh maanh baeqc fingx yaac zoqc nyei, baengh maaz yaac zoqc nyei hnangv. Weic haaix nyungc nyieqc guoqv deic-bung daaih mborqv mbu'ziex siangx zungv mborqv mv bieqc nor? Maaih haaix nyungc qauv-jorc fai se nor? Ninh nyei auv naaic hnamv daaih aav, naaic ninh mbuo ndaangc wuov se i norm deic-bung yaac m'daaih nor deix mborqv jaax hnangv mv baac aeqv, ih zanc naaic ninh mbuo se longc jienv jaax benx auv benx nqox nyei aqv. I norm deic-bung mv baac se daaih ndongc hnangv yietc biauv mienh nor hnangv. Ninh hnamv daaih se mv maaih haaix nyungc zuqc bingx ninh nyei nqox aqv nor. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, O, naaiv yie mbuo se deic-bung faix nyei mv baac aeqv, yie mbuo se da'bangc maaih norm, maaih baengc fin-jaa haav. Mv baengc fin-jaa haav naaiv se buonv cuotv se cin forng maanc forng. Baengc maaz aengx camv mv baac dingh mv hingh. Maaih baengc haav cingx daaih mborqv duqv hingh nyiepc guoqv hnangv nor. Gorngv baac ninh nyei nqox gorngv, Wuov, hnangv naaic meih dorh yie mingh mangc gaax maah nor. Mv baengc haav naaic se ninh mbuo goux ndongc haaix nyei longx, an ndongc haaix nyei longx, ninh mbuo zoux naaic yietc norm biauv daaih an jienv ndongc haaix nyei longx, zoux jienv miuc zuangx jienv nyei, zuangx jienv miuc zuangx jienv mv baengc haav nyei, buov jienv hung, ndorm muonz buov jienv hung zuangx jienv. Ninh nyei nqox mingh taux mingh mangc buatc liuz aeqv, uv, baengc haav naaic se gengh ngoi yaangh nyei njiemv njiemv wuov ndongc haaix nyei nzueic dangh. Mv nzunc siangx aeqv, ninh mangc longx nyei liuz aeqv, ninh cingx daaih mingh bun cingv wuov ndau bingx jienv cingv zaangc mienh, aengx zaeng yietc baengc jaa haav daaih hnangv jienv ndaangc baengc nor ndongc haaix nyei hnangv. Da'mangc daaih daaih mv pien aqv. Liuz aeqv, maaih hnoi naaic, ninh zuov jienv mv maaih mienh yiem naaic ga'hlen wuov hitv. Ninh bingx jienv mingh taux mingh ciaux ciaux yietc baengc haav daaih. Ninh zorqv zienh haav daaih biou jienv, bingx jienv ninh zorqv jaa haav daaih an jienv naaic. Mv nzunc siangx ninh se tov hungh diex, tov ninh nyei auv, ninh nzuonx ninh nyei deic-bung buangh ninh nyei hungh gorx hungh maa mbuo muoz-doic, ninh mingh nzuonx mingh nziaauc. Ninh daaih longc jienv auv, ninh duqv lauh haic aqv, mv nzuonx ninh jangx biauv, ninh oix nzuonx nor. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh nyei auv ninh se, O, jiex liuz mv siangx yie nzuonx mingh aeqv, beiv duqv haaix hnoi yie cingx daaih aengx daaux nzuonx mbuo naaiv. Hnangv se gorngv deic-bung aengx baengh dingc nyei nor, se mv benx haaix nyungc. Hnangv se gorngv yie nzuonx mingh wuov mbuo nyei i norm deic-bung aengx haih maaih baengh maaz mborqv jaax nyungc. Hnangv naaic wuov yie hnangv haaix nor deix haih lorz duqv buatc meih nor. Ninh naaic ninh auv hnangv naaic. Ninh auv cingx daaih gorngv, Naaiv se yie maaih deix lui, mv deix lui naaiv yie longc ndau wuov nyei nyieh nyei bi lunh daaih hnangv, longc nyieh nyei bi zoux ndie daaih lunh daaih. Mv nzunc siangx naaiv meih gorngv taux maaih deic-bung mborqv jaax nor, meih nzauh heix lorz mv buatc yie. Yie zuqv jienv mv deix lui, yie mingh taux haaix ndau naaic yie bungx mv deix nyieh nyei bi ndortv taux haaix ndau gan jienv jauv mingh, louc jienv gan jienv jauv mingh hnangv naaic, meih daaih zimh jienv naaic mingh, meih lorz duqv buatc yie aqv nor. M'dauh ninh nyei nqox naaic se nzuonx nyiec guoqv mingh, buangh ninh nyei hungh diex naaic, gorngv mbuox ninh nyei gorx, hungh gorx naaic, O, wuov huaav nor guoqv wuov naaic se ninh mbuo laaix maaih baengc fin-jaa nyei haav, baengc haav naaic se gengh henv haic nyei. Mbuo cingx daaih mborqv hingh ninh mbuo. Ih nzunc siangx naaiv yie zorqv duqv daaih oc. Yie dorh jienv nzuonx daaih naaiv, aa gorx meih mangc gaax nor. Dauh hungh diex ninh cieqv buatc baengc haav, o, a'heiv haic aqv, longx hnyouv haic aqv. Mv nzunc siangx ninh aengx heuc ninh nyei baengh maaz dimv baeng daaih, dorh jienv cin baeng maanc maaz nyei gih jienv maaz mingh mborqv loh, mborqv bieqc norm deic-bung naaic. Mv maengx norm deic-bung naaiv ninh daaih mv hiuv duqv ninh nyei laangh nipc ninh nyei haav nyei, ninh daaih mv hiuv. Dauh hungh naaiv ninh buatc nyiec guoqv nyei baengh maaz daaih mborqv aqv, ninh yaac mv nzauh heix yietc deix nyei, da'hnangv hienx sic nor hnangv. Ninh kungx hnamv jienv se ninh maaih baengc fin-jaa haav longx haic nyei, mv zuqc nzauh heix nor. Buatc wuov deix baengh maaz se gunv mborqv gunv bieqc, gunv mborqv gunv daaih faatv, mborqv gau bieqc taux naaic la'bieiv laatc loh. Ninh nyei baengh maaz hnangv haaix nor zuqc youc dingh hingh aqv. Ninh cingx daaih baeng ninh nyei fin-jaa haav cuotv daaih buonv. O, buonv mbu'ziex siangx, buonv mv mingh, Buonv naaiv forng cuotv duqv deix dien hnangv ndortv ndau nyaqc, cuotv deix dien hnangv ndortv ndau nyaqc, buonv mv taux deix nyei baengh maaz wuov. Mv duqv sic aeqv, wuov deix baengh maaz mborqv taux hungh diex dinc nor loh, ninh cingx daaih zorqv ninh nyei maaz gih jienv, bun ninh nyei sieqv zueiz jienv ninh nyei nqa'haav, gan jienv jauv biaux aqv. Norm ziangh hoc aeqv, yietc zeix biaux, ninh nyei sieqv naaic yietc zeix bungx nyieh nyei bi ndortv naaic gan louc gan jienv jauv mingh. Ninh nyei nqox daaih yiem nqa'haav naaic daaih gih jienv maaz zutc jienv mingh hnangv. Ninh mbuo biaux taux haaix ndau, dauh nyieqc guoqv nyei dorn, hungh dorn naaic daaih zutc mbiaangx haaix ndau. Biaux gau taux huaav kuaaiv nyei hlen, kuaaiv nzou kuaaiv hlen naaic, dauh hungh diex naaic ninh cingx daaih jangx zuqc ndaangc wuov, wuov dauh doqc wuov gorngv mbuox ninh, heuc maaih haaix nyungc kuonx naanh, maaih ndortv naanc nor, heuc buo siangx aqv, ninh daaih cuotv daaih tengx aqv nor. Ninh cingx daaih jangx zuqc, o, ninh ngorc jienv guatc lungh mangc jienv huaav kuaaiv naaic heuc, heuc buo joux m'dauh doqc nyei mbuox. M'dauh doqc cingx daaih buatc youh youh nyei yiem wuov ndiev koiv cuotv daaih, ngoi yaangh nyei siaam fitv fitv wuov. Dauh doqc naaiv ninh cingx daaih nqoi nzuih gorngv aqv. Gorngv mbuox m'dauh hungh diex, nyieqc guoqv mienh yiem meih nyei nqa'haav naaic nor. M'dauh hungh diex ninh cingx daaih guinh nqa'haav daaih mangc, mv buatc maaih yietc dauh nyieqc guoqv mienh haaix ndau, buatc ninh nyei sieqv ganh hnangv. Ninh cingx daaih jangx zuqc, o, naaic se yiem ninh nyei sieqv cuotv, laaix ninh nyei sieqv cuotv, nyieqc guoqv nyei baengh maaz cingx daaih mborqv duqv bieqc. Ninh hnamv hnamv se haiz heuc mun haic nyei, yaac nor deix qiex jiez aqv. Baeng nzuqc ndaauv yietc nzuqc, zorqv ninh nyei sieqv gaatv daic nyei. Mv nzunc siangx aeqv, ninh zungv daaih jopc jauv nyanc, mv lamh jauv biaux aqv. Cingx daaih mv dauh doqc naaiv cingx daaih cuotv daaih dorh jienv ninh youh youh nyei bieqc wuov ndiev kuaaiv-ndoqv nyei. Maaih nyieqc guoqv nyei baengh maaz, ndau wuov ninh nyei dauh nyieqc guoqv nyei hungh dorn naaic, zutc jienv taux naaic, ziouc buatc ninh nyei auv daic naaic nyaqc. Ninh yaac haiz hnamv mv nzuonx aqv, mv nzunc siangx aqv. Ninh haiz korv-lienh ninh nyei auv, ninh haiz heuc mun, ninh hnamv mv nzuonx aqv. Ninh hopv jienv ninh nyei auv, qam jienv ninh nyei auv yiem naaic nyiemv. Ei, gengh hiuv duqv se mv dungx gorngv mbuox ninh nyei hungh gorx, ninh mv dungx nimc m'baengx haav nor, mv nyungc ninh nyei auv mv zuqc daic nyaqc. Ih zanc norm ziangh hoc se hnamv mv nzuonx aqv, mv haih fungc zoux. Korv-lienh ninh nyei auv haic, qam jienv ninh nyei auv yiem naaic nyiemv yietc donx liuz aeqv, ninh aengx mingh gan jienv jauv naaic mingh, mingh gau buatc maaih norm wuom-njang ndo nyei. Ninh cingx daaih tiux ndortv norm wuom-njang daic nyei. Maaih ninh nyei auv naaic se daic mingh aeqv, yaac nziaamv ndiepv njiec naaic ndiev koiv naaic, bieqc ndiev koiv nyei kuaaiv-ndoqv mingh. Koiv nyei guei nzaaux nyanc zuqc m'dauh hungh sieqv nyei nziaamv naaic aeqv, yaac gu'nyuoz ninh mbuo nyei heuc naaic benx buv daaih ndongc haaix nyei nzueic. Mienh nzaaux duqv m'deix guei naaic, ninh mbuo zorqv m'deix buv naaic daaih dorh mingh huaav ninh nyei nqox tiux njiec norm wuom-njang wuov, an deix wuom naaic nzaaux nor, se yietc zeix njaaux aeqv, yietc sic nzaaux, buv yietc sic njang, yietc zeix nzaaux aeqv, buv yietc zeix njang nor. Ninh mbuo gorngv hnangv naaic. Mv diuh gouv naaiv se aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz dauh dauh tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx, dauh dauh njien-youh baengh orn oc.